Oi Poli, kakéma apin bombi kolai gídang. Nosin dolu dupé, dolu lagom bimang. Aiyé, ila college gen gíman. Nom okkom monayen? Émpai tadungana. Mímbír tapo tapolo banggo mana dangmapé, ager atíko gertopen. Oi Poli bí, ainé agomko luto, mangkal kapé iyé. হাই। হেল্ল'। তোমাৰ ভালনে? হয়, ভালেই। আজি বহুত দিনৰ মূৰত তোক লগ পাই মনটো বৰ ভাল লাগিছে। মোৰো ভাল লাগিছে। হয়, বহ। পিছে লিগাঙৰ প্ৰস্তুতি কেনে চলিছে? প্ৰস্তুতি তুংগত চলিছে। কাইলৈ ফাগুনৰ প্ৰথম বুধবাৰ। এই দিনটোক আমাৰ মিচিং মানুহে পবিত্ৰ দিন বুলি ভাবে। লক্ষ্মী দেৱতাৰ সন্তুষ্টিৰ বাৰ বুলি গণ্য কৰে। সেইকাৰণে সেই দিনটোতে আমাৰ অতি আপোন আলি আই লৃগাং উৎসৱ উদযাপন কৰা হয়, নহয় জানো? হয়, তই কিন্তু বাহিৰত থাকিও বহু কথা জান দেই। নিজৰ কৃষ্টি, সংস্কৃতিৰ বিষয়ে সকলোৱে জনাটো ভাল বুলি মই ভাবো। হয়, তই ঠিকেই কৈছ। তই ড্ৰেছটো চেঞ্জ কৰ, মই চাহ কৰোগৈ। হ'ব। ঐ, চাহ খাবলৈ আহ। তই চাহ বনালি? চাহ খোৱা। Very tasty. তই মিচিং কথা ক'বলৈ শিকিছনে? শিকিছো। মিচিং কথা বুজি পাওঁ, ক'বহে নোৱাৰো। মায়ে মাজে মাজে শিকাই দিয়ে। ভাল কথা, শিকিব লাগে। হ'ব, পিছে মামাক দেখা নাই? বছৰেকীয়া পৰীক্ষা হৈ থকাৰ বাবে দেউতাই বৰ ব্যস্ত। তই জানই, বিদ্যালয় অধ্যক্ষ হোৱাৰ বাবে দায়িত্ব বেছি। হয়, কথাটো সঁচা। তই আমাৰ ইয়ালৈ আহি ভালেই কৰিলি। কিয়? কিবা কথা আছিল নেকি? হয়, আমাৰ গাঁৱৰ মানুহবোৰক অন্ধবিশ্বাসে আৱৰি ধৰিছে। গতিকে তুমি গাঁৱৰ মানুহবোৰক অলপ বুজাই দিলে গাঁৱৰ ৰাইজৰ বহুত উপকাৰী হ'ব বুলি মই ভাবোঁ। মোৰ কথা গাঁৱৰ ৰাইজে শুনিব জানো? মোৰ বিশ্বাস শুনিব। তই যে এগৰাকী ভাল ডাক্তৰ, ইয়াক প্ৰমাণ কৰি দেখুওৱা সেয়া সুযোগ। আগবাঢ়ি যোৱা, মই সদায় তোৰ লগত আছোঁ। এগৰাকী ডক্টৰ হিচাপে ৰোগীক চিকিৎসা কৰাটো মোৰ কৰ্তব্য। মই যিমান দিন এইখন গাঁৱত থাকোঁ, চেষ্টা কৰিম। মোৰ বিশ্বাস, তই দুদিনতেই গাঁৱৰ মানুহবোৰক আপোন কৰিব পাৰিবি। All the best. কৰিম। Thank you. O, kakí bí man gído. Nané, sodiya to, kakí bí gído. Kakí aila gídung i? O, aila gídung. Runé no yamé sé masangola dumolang. O, Kédan. So duto. Aiya, asangola dun. Kédan, asangola dung. Kédan, magbodé ainé sakori ko patom da tadung, aroé. Agom da aro. Airu bainé agomé. Tadbegla ngolusin ma pola dung. Kédan, guyé koi do polai. Doyen na guyé dém. Kédana, ainé magbo ko pamílo, omé Oipuli mé amil binam ko madubong. Kédana, mépéna mokkosin kama. Ngolu leke lokké bompoi mituré. Nokké ommé, ngokké auo. Silokolokké ngonyi arorupé kédan miturébong. No kédané okkom na médun? Kédané agomdé arro. Émdaggom nok aodé ngok omo aipulimé kalíksuji kalíksumaji? Kédané mépénam okkosin kamang. Ngo sékom latoka émyéji, ao bí édémai lapayé. Édémpé, airu bainé agomé. Mépénam okkosin kamang, ngonyi arorupé silokolokké kédanébong. Arroé kédané? Arro. Émpémílo kédané, sa, ngo gípoyékubong. Sa. Lomdanna ngo tatgotsukol gíayéku dei. Sa, iyé kédan. Makbo, good morning. Good morning. তোমাৰ ডাক্তৰ জিলি বাইদেউ ঘৰত আছেনে? আছে, আপুনি ভিতৰলৈকে আহক। Makbo, আপুনি অলপ বহক, মই বাইদেউক মাতি দিছোঁ। Thank you. নমস্কাৰ। নমস্কাৰ। মই মৃগম, এইখন গাঁৱৰে বাসিন্দা। আপোনাৰ বিষয়ে আপোনাৰ মামা, মানে আমাৰ প্ৰিন্সিপাল ছাৰে অলৰেডি মোক কৈছেহি। মামাই মোৰ বিষয়ে কি বা কৈছে? আমাৰ গাঁওখনৰ বিষয়ে কিছু কথা গম পাইছেহি চাগৈ। হয়, নালুমাই কিছু কথা কৈছে। আমাৰ গাঁৱৰ মানুহবোৰক অন্ধবিশ্বাসে আৱৰি ধৰিছে। সেয়ে গাঁওখনত এগৰাকী ডাক্তৰৰ অতি আৱশ্যক হৈ পৰিছে। কথাটো ময়ো উপলব্ধি কৰিছোঁ। মই কথা এটা ভাবিছোঁ, গাঁৱতে ক্লিনিক এখন খুলিব পাৰিলে গাঁৱৰ বহু ৰোগী মৃত্যু মুখৰ পৰা বাচিব বুলি মই ভাবোঁ। ক্লিনিক এখন খোলাটো ইমান সহজ কথা নহয়। হয়, আপুনি ঠিকেই ভাবিছে। অৱশ্যে যদিহে আপুনি সহযোগ কৰে, ক্লিনিক খোলাৰ সকলো দায়িত্ব মই গাত লৈছোঁ। মই আজি আপোনাক কথা দিলোঁ। আপুনি ইমান ডাঙৰ কথাটো কেনেকৈ সহজে ভাবিব পাৰে? হয়, এইখন গাঁৱৰ মই এজন বিজনেছমেন হিচাপে গাঁওখনৰ কাৰণে কিবা এটা কৰিব পাৰিলে নিজকে সৌভাগ্যৱান বুলি ভাবিম। আপোনাৰ দৰে সকলোৱে চিন্তা কৰা হ'লে সমাজৰ বহুত উপকাৰী হ'লহেঁতেন। সেই বিষয়ে পাছত এদিন একেলগত বহি আলোচনা কৰিম। নিশ্চয়, মই এই দিনটোৰ বাবে অপেক্ষা কৰিম। আজিলৈ আহোঁ, নমস্কাৰ। অকলে তই নেযাবি, পিছলি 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 পৰিবি তই। অ চেনাই, তেনেকৈ নকবি, মৰমকৈ নেচাবি, পিছলি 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 নপৰো মই। লৃগাং বুলি আহিছো তোমাৰে গাঁৱলৈ, দিবানে এখনি মিবু গালক চুলাতি, লৃগাঙৰে তলিতে তোমাৰ সতে, তোমাৰ সতে নাচিবৰ মন। লৃগাঙৰে তলিতে। ফাঁকি গাই দিম কনেঙ। লৃগাঙৰে তলিতে ঘূৰি ঘূৰি, ঘূৰি ঘূৰি নাচি দিম। অ মোৰ চেনাই ঐ, লৃগাঙত আহিবি। অ মোৰ চেনাই ঐ, ঢোল এটি বজাবি। পখিলা উৰাদি, টাকুৰি ঘূৰাদি, ঘূৰি ঘূৰি, ঘূৰি ঘূৰি নাচিবৰ মন। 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 Oi puli, okkom modun? Okka amik kamané, asi rusul dunam sém kabék mané. Nom kayém ngo asin sé taré motonémpé jinda. Oi, no okkom lupom nama dun? Nom ngo aroropé aipé médak. Ai mané no édémpé luponamém. Nom ngo ajo dokkobong aipé médak. Agomém luponamém émna lutar lutar luyoka. Yamnam laludang mílo, oinung mímbírko kato. Nom mégéla ngo oinungko mélamang. Yamné lanamdé bottén agommang. Yamné langgel dobo lanamdé pak bottén agommang. Oi puli, no lubar danna gídung. Agom aima piyé. Ngo oko aiman agomko luton. Kakéké aodaggom nom ngo aoké bírompé médak. No édémpé luponam ai mané. Aipé méngko araso anyi panam oko agom dun? Nokké aing kamanggom, ngokké aing kadak. Ngo nom aipé médak. No ngom aipé médang ni méman, édém silo no lupayé. Ngo nom dolusok sijon ajon émna médak. Angurupé aipé mémang. No asin no ménggapto. Ngo nompé no aibanné konéngko layérung. Nom ngo léngkanruyé. Gíkangkung, gíkangkung. Kapinnék layéjing osin kayé. Ajon Bodu Gasor níngaptoboné? Níngabu yébong. Migom bokolo gídangan? Ola magian ola ngom yamné agomko lukapé gadagai. No okkom don? Ayab geto. Airu baikang. Apuk jira gípakkangku. ঐ চা, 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 এই ছোৱালীজনী চা, চা। মোবাইলটো বেছ ভাল লাগিছে দেই, মুখখন যেন পূৰ্ণিমাৰ জোন। তহঁতৰ উৎপাতত ছোৱালী ইয়াৰ পৰা অহা যোৱা কৰিব নোৱাৰা হৈছে। ছোৱালীজনী দেখাত বৰ ধুনীয়া দেই। বেয়া নাপাবা দেই, ধেমালিহে কৰিছোঁ। তোমাক ইহঁতে কিবা কৈছে নহয়? আপোনাক কিয় লাগে? সোধাৰ কাৰণে বেয়া পালা? বগা ভাত দেখিলে কাউৰী ওচৰ চাপিবই। মই তেনেকুৱা নহয় দেই। তোমাৰ কিবা সহায়ৰ প্ৰয়োজন বোধ কৰিহে আগবাঢ়িছোঁ। মোক কাৰো সহায়ৰ প্ৰয়োজন নাই। মোৰ বোধেৰে আপুনিও ইহঁতৰ মাজৰে এজন। বৰ অভিমানী ছোৱালী দেই। ঐ মিক্সিৰি। কি হ'ল? এই ল'ৰাজনক দেখিছানে? তুমি চিনি পোৱা নেকি? বাটত লগ পাইছিলো। তোমাক ইহঁতে কিবা কৈছে নহয়? আপোনাক কিয় লাগে? সোধাৰ কাৰণে বেয়া পালা? বগা ভাত দেখিলে কাউৰী ওচৰ চাপিবই। মই তেনেকুৱা নহয় দেই। তোমাৰ কিবা সহায়ৰ প্ৰয়োজন বোধ কৰিহে আগবাঢ়িছোঁ। মোক কাৰো সহায়ৰ প্ৰয়োজন নাই। মোৰ বোধেৰে আপুনিও ইহঁতৰ মাজৰে এজন। তোমাৰ কিবা সহায়ৰ প্ৰয়োজন বোধ কৰিহে আগবাঢ়ি আহিছিল চাগে। মোৰ বোধেৰে সিও ইহঁতৰ মাজৰে এজন। সকলো এনেধৰণৰ নহয়, কিছুমান ভাল ল'ৰাও থাকে। হ'ব, এইবোৰ বাদ দে, শুনি পালে বেয়া পাব। ব'ল, আমি এতিয়া যাওঁ। ব'লা। তুমি ইয়াত? অ, ককাইদেউ, বাগানত অলপ ফুৰিব আহিলো। তোমাৰ দাদা? কিয়? আচৰিত হৈছে? নাই, নাই, এনেই সুধিলো। মানে নিজৰ দাদা, নাম মৃগাং। সুন্দৰ মিচিং নাম। হাই। ককাইদেউ, তাই মোৰ লগৰ জিলি, মানে জিলি গোস্বামী। হেল্ল'। তোমাক ক'ৰবাত দেখা মনত পৰিছে। হয়, সেইদিনা আপোনাক তেনেকৈ ক'ব নালাগিছিল, বেয়া নাপাব। নাই, নাই, কিয় বেয়া পাম? মই এতিয়া আহোঁ। বাই। বাই। Miksiri, aidun? Oi Puli, kapé kangkin manémpé baryotdang? Nokolok gídungan? Ngo Oi Puli mé ríksukapé gídung. Oi Puli, no ngom atérpé ríksulayéné. Miksiri bí ngok ajoné. Ngonyi édílosin lasíla agomém lumang. Nok asin mané agom dém bík tatkol lulayé. Kapikan, okkomsin lutokuma je, lupénam dumo lutopen. Ngo Oi Puli mé aipé médak. Oi Puli, silo no asin agom dém lupayé. O, no démpéna mél gíduné? Ngo dém méla gídung. Ngo longkobong nom lubika. Ngo supakbong amil gímang émna. Yamné lalídang mílo no ino mímbírko kato. Ngo nommar mélíksudak. Oi Puli ajon bí supakbong amil gímang. No agom luyém tatkin man, no mittup dé gudang. Ngo pun punpé luné tanié. Luyot lumadém kinmang. Aiyém aidak, aimam aimang. Nonyé manggaplang. No kapin tanié ji ngolu kindak. Oi Puli, no asin dé manggapto. Ngo nom punam aibannéko layérung. Layérung émtak layérung. Hello, good morning. Good morning. তোমাৰ ভালনে? অ, ভালে আছো। আজি পুৱাতে কেনেকৈ মনত পৰিল? তোমাক ভাল খবৰ এটা দিবলৈ আছিলে। ভাল খবৰ মানে? আজি মোৰ বেংকৰ ৰিজাল্ট ওলাল, এপইণ্টমেণ্ট পত্ৰও পালোঁ। Wow, it's really very good news. Thank you. কেৱল thanks বুলি কৈ থ'লে নহ'ব দেই, আমাক ভাল পাৰ্টি এটা দিব লাগিব। পাৰ্টি কিন্তু এনেকুৱা জেগাত হ'ব লাগিব, সৌন্দৰ্যৰে ভৰা, চাৰিওফালে পাহাৰ পৰ্বত ভৰপূৰ এখন সুন্দৰ ঠাই। নিশ্চয়, নিশ্চয়। এইবাৰ পাৰ্টি তুমি ভবা মতেই হ'ব। Thank you. Okay, bye. আজি বজাৰলৈ যাম বুলি ভাবিছোঁ, তয়ো লগত যাবি নেকি? যাম বাৰু, তই অলপ বহচোন। বজাৰত কিবা কাম আছিলে নেকি? হয়, কাপোৰ অলপ কিনিব লাগে। তই জান, কালি মই গাঁও ফুৰিব গৈছিলোঁ। আমাৰ গাঁৱৰ মানুহবোৰৰ মুখে মুখে তোৰ গুণ গোৱাই শুনিছোঁ। দুদিনতে তই গাঁৱৰ মানুহবোৰক আপোন কৰিব পৰাটো আমাৰ গাঁৱৰ বাবে ভাল খবৰ। মোৰ উদ্দেশ্য হৈছে আমাৰ সমাজখনক অন্ধবিশ্বাসৰ পৰা মুক্ত কৰা। তই ঠিকে ভাবিছ। আমাৰ গাঁৱৰ মানুহবোৰৰ মুখে মুখে তোক লৈ প্ৰশংসা কৰা শুনি মোৰ মনত কিছু সাফল্যবোধ অনুভৱ কৰিছোঁ। মোক ভাল লগাবৰ বাবে তই মিছাতে এইবোৰ কৈ আছ। প্ৰশংসা কৰাকৈ মইনো কিটো কৰিছো? তই যি কৰিছ ভালেই কৰিছ। তই আমাৰ ইয়ালৈ ফুৰিবলৈ আহি গাঁৱৰ বিভিন্ন সমস্যাৰ মাজত সোমাই পৰিলি। বেমাৰীৰ ট্ৰিটমেণ্ট কৰাটো ডক্তৰৰ কৰ্তব্য। ইয়াত থাকি ভালে লাগিছে, বহু নজনা কথা জানিব পাৰিছো। ভাল নালাগিব কিয়, মিগম মাকব আছে যেতিয়া? তই মিছাতে এইবোৰ উলিয়াইছ। ভিতৰি ভিতৰি কৰা তহঁতৰ প্ৰেমৰ কথা নাজানো বুলি ভাবিছ নেকি? পিছে বিয়াখন কেতিয়াকৈ খাবলৈ পাম? তোৰ যদি মাকব পচন্দ হৈছে, সোনকালে বিয়াখন খাবলৈ পাবি। অ, সেইটো কথা। তাৰমানে অহা লৃগাঙত আমাৰ জিলিৰ বিয়া। তয়ো কম নহয় দেই। আজিয়ে দেউতাক কথাটো আগবঢ়াবলৈ ক'ব লাগিব। ব'ল ব'ল, এতিয়া দেৰি হৈছে। Olumké anné, sangko tílíng siyébo kirík tokai. Salomna, ménapé. Oi, kirík danyébong. Auwa, ngolu opané, léko dola léko domapé nom poraitak. Sakori patakbong émna, amiké mirém ommém kaboyoka. Ammé ukum bomna dobomang. Babu, no okkom lupé médung, ngo kinpílamapé idung. Kingelasin kinmanémpé no iyoka. Agomém tatkinnang. Aiyé babu. Mélo nok kakí Kédan Gobinmé ríksutanggai. Nom asiné ngodung émdak. Apéné deobar longé so gílapé. Babu, ngo gímanggom aima:yéné. Nanémé gíbola nonyi gíka. Nommin gokdang, ngolum gongmadang. Aiye babu, méngkal kayé. Kédan Gobinké ukumolok gímílo ngosin gímínyé. Yamang oi Pulimé kangké kumanam bojerung kuikabong. Sinyíng BA démsin pass yébong émdak. Nané, oi Pulimé kapil yamang yamang émna gokdang? Yamang gokludubo mílo ainé yamangko labiyé. Awa, no ngok asin manam agomdém lubito. Ngo ukumso dungki duram moledak atérong. Yamangko pamílo airu mépoyé. Nok aodé, nom asin manam yamangko labimílo mi. No okko manampé ludun? No mitpan dungkuné? Ajjo dobong yamang oi Pulimé aoképé paggotsula lénamé. Bí laparuyé. Nané, no okko médémpé ludun? Nok nanké agomdé arro awa. Babu, ngo édé agomdém kapé toríksuyén? Nolusin méngkal kangkíto. Okko, no kapé toríksuyén émduné? Ngolu leke lokkébo mituré, leke miturém yongmolamayé. No asindé ménggapto. No laparuyé. Ngo supakbong yamném lapomang. Lapomang émdung lapomang. Nolu tatkinmané? Ai, kapiyakun? Ao bí édémpé lugel gípak kaje. Bí édémpé lunamdém tatdoné. Bíkké sékoi ménam durung. Émmam édémpé lumayé. Sísang síbuk dok aipé mémínsunamdém ménam émdoné. No sim agomdém tatkíla. No anédé dudak so ngo kapila agomdém tatyén? Ao bí anyimayéné. Aiyé. Kapolai. Bí ngoluk méngkamnampé mémangéji. Kai gíala bai. O, nolu gerang. Nolu gerang, oi. O, kakí bulu gído. Kakí gato. Silo mitur opé sidé títomsém kapila tílíktun édém ngolum kinmote. Ngolu lekelok miturém yongmogemang émna silo mala gídung. Ngolu noluk atéromé oi Pulimé, ngoluk atér ao migangképé yamnépé labikupé émna méla, sidé kili pínyiko apongé, odokké guyapan pétumko, odokké sidé oraisém ngolu tílíktung. Nolu yamang oi Pulimé aoképé bikumílo, alolopé mosipé émna ngolu toríksudung. Kédana, mitur opé leke miturém kangkinné mala gínamsém kala ngolusin airup mépodung. Oméko otangmílo amilo bipanguryé. Émmílo nolu siloké yamné tatgotsém toríksudubong émna ngolu médubong. Ngolusin agomdém tolíkdung. Apéné ginmur poloso bínyik midadém mobimílo aiyé émna ngolu médung. Nolu mituré okkom émna médung? Ngolusin kédana agomdém tolíkdubong. Émmílo appíngé aikabong. Apéné lígasom midadém molaboi.